Un arall sy'n eisiau cysylltu efo orffennol ydy Dewi. Mae o wedi bod yn y gwesty o'r blaen i ofyn i Teresa ddechrau chwilio am ei rieni Gwaed. Pen farfod dad 2 blynedd yn ôl, a ddeis i ar draws y bocs brown ma, a ddeis i ar draws enw mam Gwaed, sef Janice May. Ond yng nghefn y meddwl i, oedd y syniad na mod i wedi cael y mabwysiadu pwy oedd ma. Oedd na dad, os na ffriadu, os na chwiorydd, oedd yn gwybod. So yma y foed ma, lle nisio gwybod. Dwi'n gorau cau y drws yna. Neu llacor drws, dwi'n gwybod. Croeso nôl. Diolch yn fawr iawn. Da ni wedi bod yn ddisgwyl, di. O, do. Ti'n gadw'n iawn? Yn dod reit dda, diolch yn Sut fawr. i just dilyn fi? Lyfli, diolch yn fawr. Lot o feddyliau mynd trwy meddwl rwy'n does. Sgwn i be maen nhw wedi ffeindio, os oedd na rhywbeth i ffeindio. Dwi'n gobeithio bod na. Nerfus ofnadwy, dweud gwir. Ie, feddai'n meddwl amdano ti, pob lwc i chdi heddiw yda. Diolch yn fawr dros ben. Neis hyfryd o weld i to. A chdi tha hefyd. Diolch yn fawr iawn. Pen di rwy'n ddim yn gwybod dim byd, mae yna lot o gwestiynau. Pam nath hyn ddigwydd, be ddigwyddodd yn y 60au ddigor o reid fi fyny lle. Os na friodur, os na chwiorydd, dyn nhw dal yn fyw, mam hen i llawn, a atebion fysa'n helpu. Hoi, Dewi. Helo, Teresa, sy'n dod ti? Ti'n oce? Ti'n iawn? Sgolch chdi? O, mae drws, mae drwm. Mae'n drwm ddim yn fawr. Ne. Dwi'n gobeithio fyddai'n gadael heddiw yn teimlo yn hapus, ond eto pwy awyr. Nerfus di'r teimlad mwyaf, dwi'n meddwl. Lle oeddwn ni wedi cyrraedd? Oedden ni'n gadael y peth lle ddech chi am mynd i wneud dipyn o ymchwil. No. Dwi wedi cael hyd i ffail. O wir? Mae'n bach. Do. Dwi'n beth yn y ffail. Cynhyrfu gyd, Rhan. O'n i reis cam. Tan ddys i fewn. Tan ddys di fewn. Ie. Mae'r dogfenna yma yn dod o'r ffeil gath ei creu o gwmpas yr amser nath Janice mynd at yr asiantaeth mabwysiadu a gofyn os nhw'n medru helpu chi ffeindio cartrau ti. So, na i just mynd trwyddo fo. Iawn, okay. Enw ti rwan ydi Dewi Wyn Evans. Yeah. A wedyn, name at birth, Ian Williams. Yeah. Date of birth, January 64. Weight at birth, 7 pounds 6 Dwi'n ounces. gwybod yna. Birth mother, Janice Williams. Cyn iddi prodi, May. Oce, so ddi wedi priodi lle. Oedd hi di prodi, ac oedd gynnwch hi plentyn 19 mis yn barod o'r priodas. Ond oedd hi a'i gwr wedi gohanu. Felly, dydy o ddim yn tad i ti. Oce. Dyddiad gen i hi oedd November 1941. Oce, so ddi dipyn hyn na ni fel eich bysa hi. Oedd hi'n 22. Oce. Na i symud ymlaen? Ie. Okay. Tad Gwaed. Birth father, sam llawer amdano fo. Oce. Oedd o'n sengel, ac oedd o'n 23 oed, Oce. ac oedd o'n dod o Gaer. Gair. Oedd o'n y Fleet Air Arm o Royal Navy. Oce. Oedd nhw'n ffrindiau am tua 2 wsos, dwi'n meddwl. Dyna be mae'r acos yn dweud. A wedyn gath o'i pwstio i ffwrdd tramor. Nath i sgwennu llythyr iddo fo i deud wrtho fo bod hi'n disgwyl babi, ond nath i'n clywed yn ôl gyda fo. Right. Trist. Oce, sefyllfa yn perthyn i'r mabwysiadu. Oedd Janice isio cadw ti. Oedd. Ond am bod hi di gwahanu oddi wrth i gŵr hi, oedd hynna'n golygu bod hi heb rwla addas i byw a heb pres i cadw plentyn arall. Ond be nath hi wneud? Nath hi cadw ti am 7 wsos.
Oedd hynna'n peth rhyfedd, really, because dyddiau yna, os oedd y plentyn yn mynd i cael ei mabwysiadu, fysa yr mam a'r babi yn cael ei gwahanu pan oedd y babi tua 10 diwrnod oed. Dwi'n meddwl mae hi wedi bod yn gobeithio. Fysa'n medru cadw. A mae wedi gorfod mynd wedyn a wedi cael pob dim yn barod a wedyn just handio babi droso. Hynna'n anodd, rhi. Ond oedd hi'n gwybod oedd rhaid iddi wneud hynna, because oedd hi'n meddwl fysa mo'n well i ti cael cariad mam a tad. Mae hynna rili trist. Dwi'n teimlo dros ti. Creduras. Mae'r ffaith oedd eisiau cadw fi. Dwi'n meddwl na dyna'r dyn peth mae rhywun yn meddwl am fwyaf. Mae wedi gwneud beth hi fel oedd y gorau fi. So, Doedd o ddim yn rejection ag oedd? Ddim o gwbl. Ddim o gwbl, mae hynna'n bwysig. Mae hynna'n meddwl lot. A dwi'n mor falch glywed hynna. But ti'n heb eisiau cael ei rejectio na chdi. O, sgwennu pwyd i hwndwch. Mae edrych yn debyg iawn i sgwennu dad. Yeah. Dear Mrs. Bellis, we are both absolutely delighted with Dewi win, and we are so grateful to you for making it possible for us to love such a delightful baby. When he arrived home last Monday, he settled down at once. Since then, he has made good progress. When he was last weighed by the nurse, he weighed 11.5 pounds. Licio bwyd. So yours sincerely, Olwen and Goronwy Evans. Okay. Yna lot yma na i ti gymryd i mewn, dwi'n meddwl. Mae yna lot fawr i gymryd i fiawn. Beth am ti cael amser i meddwl? A wedyn gawn ni chat bach arall. Okay. Yeah, okay. Syniad da. Mae yna gymaint o feddyliau mynd rownd ym mhen i. Dwi'n teimlo gymaint dros Janice, dros mam. A beth hi trwad. A'r ffaith oedd hi di nghadw fi am 7 wythnos. Doedd ddim eisiau reid i ffwr. Mae trai ond meddwl pa mor anodd oedd iddi hi. Mae di chwthu ym mhen i. Sut ydych chi'n teimlo erbyn rwan? Lot o bethau mynd rownd ym mhen i. Ond o'n i wedi gael y reit clir yn ym mhen cyn dŵad. A sôn na rhywbeth positif yn dod allan ohoni. Bod ni just mynd ymlaen. Da ni wedi wneud rhywfaint o gwaith. Okay. Da ni'n meddwl mae gynnon ni cyfeiriad iddi. Serious? Os da ni wedi cael hyd i'r person iawn, Ie. mae di mynd ymlaen a di prodi. A mae di cael plentyn arall o'r perthynas yna. Okay. Mab arall. Naci. Naci. Problem ydy, tan dwi wedi trio cysylltu efo hi, fedrai'n bod 100% siŵr hi ydy hi. So be fysa ni'n gwneud, os da chi eisiau ni wneud, ydy fysa ni'n sgwennu ati, a fysa ni'n rhoi wahoddiad i hi cysylltu efo ni wedyn. Dyma, ie. Dwi'n jyst croesi pob dim rwan a gobeithio na'r berson iawn di. Ond be mae rhaid i ti cofio ydy, even os da ni wedi cael hyd i'r person iawn a mae'n ateb fi, mae'n bosib bod hi ddim eisiau fynd y pethau'n bellach. Mae rhaid i rywun paratoi ei hun am hynna hefyd. Na, dwi'n dall hynna. Ond dwi'n barod i gymryd pa ffordd mae'n mynd.
OK. So na i sgwennu'r llythyr Please. a gawn ni weld os gawn ni ateb. Yeah. Yeah. Hello. Hi, Dewi. Teresa sy'n ma. Hiya, Teresa, sut wyt ti? Dwi'n oce, diolch. Wel, da ni wedi gyrru'r llythyr OK. a mae Janice di cael o ar y dydd Iau. A OK. nath hi ffonio fi gynnar yn y prynhawn dydd Iau. Na ddo, do? Do. Waw. Waw. OK, be ddodd i Teresa? Wel, mae hi eisiau cyfarfod ti hefyd. Ydy wirioneddol eisiau cyfarfod? Yndi. Oh my god. Waw. Oh. Mae hynna'n ffantastig. Mae hynna mwy na ni'n ddisgwyl. A ffaith fod i di atab mor sydyn a di ffonio chdi diwrnod gafod i llythyr. Mae'n unbelievable. Yndi. Ges i sgwrs hir efo hi. Ges i sgwrs am dros awr efo hi. Ond y rheswm mwyaf am hynna oedd y ffaith oedd hi'n ailadrodd. OK. So dwi'n poeni braidd am ei cof hi. OK. Nathon ni darfod y sgwrs ag te hanner awr wedyn nath hi ffonio fi nôl. Fel bod o y tro gyntaf oedd hi 'di siarad efo fi. O na, Cia. A creduras. Mae'n swnio'n lyflu, absolutely lyflu. Mae llais hi'n lyflu, mae'n just bechod rili bod cof hi 'di dechrau mynd. Ynddi. Os gen i rwy'n fysa medru rhoi cymorth iddi a helpu hi yn y sefyllfa yma. Ti'n cofio Carl, y mab arall? Ynddo. Ges i galwad ffôn canol bora gan Carl. Iawn. Oedd o'n dweud, bysa fo licio gweld chdi. Mae o isio chdi cyfarfod hi. Mae o wedi cael sgwrs hir dros y weekend efo hi. A mae hi yn dweud bod hi isio cyfarfod ti. Mae hi'n glir bod hi isio cyfarfod ti. Waw, OK. Dwi wedi cynhyrfu'n lan o fama, Teresa. Y peth mwyaf positif ydy'r ffaith fod Janice yn cofio, bod eisiau cyfarfod, a bod Carl yn hapus i hyn cymeru lle. Dyna'r peth pwysica. Dyna'r peth sy'n meddwl y byd i fi. Pwy sy'n meddwl? Oh, diar ni.